Aibitir an Ghrá in Gaeilge. An Gael chóir, dígrisach dílis, éhos mo híl, Finálta, gráfa, bPionta, lean mo chríise, mórgach do bhéine, nífach mo chimne, orst sa bán. Pléite inim ríharcach searc, stúm a sách, trár naun na hédingi, Viris le daibh a léite ví uaim, An Gael chóir. Agus an Gaelic na halapa, Aibideal An Gael. A bhein Gael chóir, jalasach, dílis, ébnis ma bheithe, Fínalta, grágach, ingantach, lenan mo chríe, mórach do júlan, nuvacht mo chéimne orst sa bhán, pastin am ví, rún ga chula rún, stálta sábach, trár an am na hígin, úlach ga bhais mi fémachar sin, a bhein Gael chóir. Gyda magad. Aibitir an Ghrá, nó Aibideal An Gael, agus se rang ardrang na Gaeilge ag Scoil Gaeilge ar Tóbín. Mis sémas ó neachtain agus táiméid caint as Gaeilge ar an bhí seáin. Agus ba bhailing an dáin seo atá in An Gael a phléite beagáin. Agus tá Ghrá legan de ann as Gaeilge agus as Grálig agus lé an fille iad dóin hena féin agus tá difríochtaí adara agus cosúlachtaí adara agus féidir sin a phléibéidir. Tás a cúpla rud faoi deara. Bhain mé súilt as an dáin. Gahananta. Okay. Tá cían aige ar a bhean céile. Cinnte. Okay. Ben an sé úsáid as sirversaíocht. Bhuineann. So guys, Ní bhí an scéim ar runna ortha ná an bheidireacht ar le. Ní bhíonn ach tá stíl ann a bhaineann leis an Aibítir hain nach bhfuil. Clás atá ar bun aige leis sin. Agus mar Bhí an agro sanúil ar Aibítir. an agrathe de réir na Aibítir, yeah. Sin é. Ag tús na línte agus an chéilíne tá difriúil nach bhfuil. Cá bhfuil ABK nó ABC. Sin sa chéad líne bháin ach gach líne eile tasníonn siad le litir eile D, A, F agus a ráie. Tugtar Aibitir an Ghrá ar margheall ar na litricha ag tús na línte agus ABK sa chéad líne agus ag an deara freisin ach is féidir an Aibitir eiscint ag dul síos Aibitir na Gaeilge dar Naoi agus sin an rud céine sa Ghaeilge agus is anna simú sin anna chluiste dar liam sin. Cinse go bhfuil a bhean chéile beo fós nó tá sé a cuimhnamh í. Is féidir ach chaí heapna sibse mé héin ceapan go sé ró spríúil agus níl sé có dúach sin mar a cheapfá dámbeach a bhean caiite ach is féidir sin tá an Ghrá có láidir sin agus tá sé smaoinemh có díon orthe ach ní dóil am mé héin ach breathan sé ar an duine is tuairim an duine atá gceist an se is dócha. Bíonn sé áhaín muoineach. Tá leat is dó. Yeah, well, ní mistil am sin héin mar
ní mistil am an ambacha grá a bheith an beidir. Yeah, bíon sé simú an tuairim sin a chluistáil, an tuairim ar bí a chluistáil. Is léir an grá tá aige dá bhein agus má héin sé ró thar fór beidir ní mistil am sinne dam héin ach breathann sé ar an duine mar sandó. Gaeilge agus as Gaeilge atá sé darnó. Agus tá siad anna chasúil ina chéile áitina agus difriúil freisin ach is anna simú iad a eiscin taobh le taobh mar sin. Cad a cheapanta héin éimean. Tá an galing chasúil le Gaeilge céitin. Tá sé cosúla Gaeilge céitin is tócha beag an íon. Sean nósan an Beidir Marial ar an Gaeilge atá sa Gaeilge fós, litrú, difriúil, cosúla céitin, is fearlit. Ein tuairim eile nó rud eile le rá Beidir? Líon? Tá don seo beag an le dánach ach sílam go bhfuil sé glic. Tá. Beag an íon. Cliste, cinnte. Cliste freisin, focail eile ar cliste. Agus an rud céine árá aige ach in slite agsúla gach líne dar nó agus is teachar sin dhéanamh rud úsáid mór an Aibideal. Se amí focail difriúil agus nós difriúil atá aige chun a Ghrá a chur an úl. Is é Aibideachtaí is iad Aibideachtaí dearfach. Dearfacha, cinnte. An dáin atá dearfach cinnte freisin agus más sin death humor atá an darneam agus is spríúil mar dúirt. Agus Ián Bhí an broadúil eistí tá sé broadúil eiste cinnte dar nó agus is man rud sin freisin agus sin an caspóir atá aige is tócha sprí oil agus freisin chun chuir an úl an Ghrá sin agus is dearfach sin gan dealt. Ein tuairim agatsa in rud le rá? Tá difriúcht idir an Gael levan focail difriúcht úsáid sé. Focail difriúcht tá difriúla. Se go minic is anan iad ach órainte tá gá aige le focail difriúla úsáid mar gheall ar an difir idir na teangacha. Gòrdan agus bhéine agus a bháin sin sean litrú I gcomparáid leis an Gaeilge litrú na híise se sa Gaeilge ach difriúil. Agus is simú freisin gur féidirling an Gaeilge a léamh idir mar a dúirt éimean céiting agus Gaeilge an le nniuamh. Níl sé ró difriúil agus is féidirling an chuid is móide a hiiscint. Cúpla focail tá aisteach dúin Beidir ach tuigiimiid an chuid is mó. Fiú sa Gaeilge bhain sé úsáid as cúpla focail neamhchaitinte mar is fille é dar nó. Agus is sin an rud a dhéantar. Gur míle maith gibh chéir agus is phlé simú sin agus ba chóir de gach duine súl a chathbhéir an dáin agus é léamh agus is smaoine bhéir agus tuairim ar bí a nachtú Beidir.